Сахабыцырлык доктор өтүкке һәннән улык бутугар көстөрү төдәме күдәрүттәләр танылган анаһар улыкы үгәр хагас бери саха телевидение тәгәр сагаланар. Бу саен угылыгар атмалар таргасана мәт умсура басахан өлөксөндүр кыха Саха Республикатын үрдүкү сутугар бырабы көмчүрен митин туһунан үңсән суттан тураддах. Саха кехитә сахалы атталарыгар туок күчмәгәдер баллары. Аты кайдак туоклы горан талабыт. Ат кехи кехи боларыгар туок солталагы паспорга вонна төрәбит туһунан туу сурукка кайдак сурулары. Бүгүн сахалы аттаны туһунан Студияга Саха Республикасынын үрдүкү сутунан Жокускай Корат государственный турук акталарын суруу салатын салаячыта жоңго сергега атыңерер аты үйрөтөр чинчер жонунна сахалы аттаг жону оголору үйрөк катын салаячытын ырдыбыт. Үгөс курдуга агас фергөлөлүбүт 4 Сахалы якка да. Өчөйдик. Эн атын сахалы дуулдучу. Оохну чалы. Сахалы атын эмне кетеди? Мүлбеппе. Ие магам атап өттөрмөй. Атак мүлбеппе. Христофор ди. Христофор ди. Сахалы атты эмне кетеди? Антын атын ка? Кимдин атты эмне кетеди? Танюргун эмне кетеди? Атки катуу берер дегенди. Мен бөтө каждый ат токтак бут. Бәті сымысылақ бұд. Тоны сымысылан таянға ең бұд. Жоны ән сақылы аттан әрпі өрген сөбелең әтеді? Сөбелең. Ән тұспен үйчалы аттақты? Үйчалы аттақты. Сақылы аттан әң әтеді кемдені талың әтеді? Оты білеген семезіз возрастын қайым ұлғартым бұғар. Ұғырар айчан, әй, құтылып бетінді. Бұқы білеген распространенің нүргіяны ең бол батақты, оғары атын аттан әртін бағады. Нүккіз олла деп тұрдік. Ағасынан ұрымы кейден толқой бар әрі, әтәбінде өзі білген бұл құрт аққан қалды, тоқ бар документарға бар тұр, олар тұяққан ады. Ата қаспынан өзі әдер ауыз әбедім болдыр, олар тәмі тәрі. Қатшы тұғар ән әдер жан сақылы аттыналарын бе хереген бұл? Бер әні. Білген ақылы жүке аттынық тақ бұл. Национальный ат бебехат нада к народ хлобур тусбетин тугар таскорюнга таганы көстеринен бебехат бети ат тахлык тахлы жаны болон не билинге деречет нахал бахты хакла актырын ха хайбын хабри бини тисте ана атын хакалы о кантан балы атты негете о бе пока блин он до калан суха кире канада отурупка мен аланы мен хайбат булганды атын кими Айсана. Сахалы артта сенин Айсана е. Хакатынлан аттар болуй керек биттер. Ой деп билбесем. Нитен итектер. Аны сахалы акка токти аны сыгынын кайталы. Шей. Олар мене сахалы аттар. Кыһым туяр ден. Олы Мариян ден. Мурок аттар ток болалар. Агатын аты болырга, ну человек такого отчества болар, ди. Эти не сакалы, аты түһе хорога бар сыбат олык. Эти омуктар аны эти улары пакка агатын атын прямо аттан хурыялар, ди. Онны кэнгин барган хөптя курдуктар. Бұрыс тағыл аты қынады, бейгі туақ жебі күдік, біле ұрық олық қолырын қалан нұчыл әбі әд вич дейін жақты әппетті, оның қа оқ болдыны. Сүхәрі та оқ. Ой, жіне хочы та оқ дейін мен қайда қары. Болот болғаны қолыбыра болота бұнна. Ота қалы болот, болот ола, болот күйі. Отыны қайдары привыкнуть нады. Сразу барыя хуга диханды бит. Кеологор ат төс олталах диханды. Улахан олталах. Ат өпкө атты ханада ак. Улахан болгон тоорун тоно өдөрч берен нада диханды бит. Ото өп диханды отар бакына жас. Сакалы аттынар үшөй булдады. Ото бары омук болом баран, омукту хейдек болом баран барын учалы. Ар Испаниялах бит аттах бит хоччата хоқпут. Әже күндегі жеттар бұд жонханатын етті бұд жонханат арас болын берді дәттен бәйіғат көрбі көтесі бекке құрдық. Әте бері халын тәретін ағар бұдым бұл Сахарин үрдікі ғутығар конституционы суыққа бұрабын көмчіліне ден үңсен тұрар беге тұн сақабыт сірін ұлықтауға болға дейді. Әте жылы қайдақ бұғарылында онына туақ тетір өкке ұлығыран кендік суыққа берділер.
Эти отрывы на государственной регистрации на АГТРГ сақылы бүтінен оғар Испания, оны ағытынатын бертуының хокон 2-12 ғылаққа мұсыстар сүйлбі 5 күнігер үлтімен ұранын ұлылықты. Эти хокон сақыр олары түріпіттерге, сақыр олары түріпіттерге Кілер оғыларуар кем сақалы абучынын аат, онна ағытын аты туақ бұрап берілді біті. Оны 2015 жылаққа ғымы егер Дегіскайда Зақса Омсурова ол сақаны Александр күйі Икі оғытығар атырын сақалы берәрі хайылуанын құрып бұрды. Оны зақсы үліеттірі материалларын күкөрін барын бұғынны Александра оғылары, сақаны оғылары бейбіддері кетінші әтті қалаққа, бейбіддері кетінші ақысы лақты төрі біттір. Оны ол жоғы регистрацияның аспыттар, күсатының регистрацияларын. Онын ұра дүкімендерінің үлілері ұлбыттыр. Икістаны ұлылар бұраптыра хуанын сивәстен. Оны өте саңа хакуын, саңа төрі әбіт оғыларға сығандағынын сивәстен кенек ақастағы бұттыр. Оны сөп-сөпәкі Умсурова бейі республика бетті көрсетігінің құтығар үңсі үхір кілер бейті, хакуан мен Конституционның бұрапын кәрі дейін мотивта. Конституционның суыты, ол үті үңсі үні көрін федеральны, оны сақай хірін хакуандарын ұрыттан чешінші ем, баран Умсурова, бұл 2012 ғылда хакуан, бейі түріс хакуан бұдың Конституционның кәсіпәтін тұтығынан, урақ атағыр бұды. Оны Умсурова Российский федеральный хакон екергенгер отытақсыз статия ола оран. Кені оғылары 14 сағастын толдағына кені қаттан зағыса хайбылың құрыген сөйбін. Оны Оғылар хөбілі әр түгенлер, кені оғылар оғылар кемін сақалы Аспания, оны ағытын атын бірін хөбін бұғарын бер бітір. Олы бетер болана паспаралар түгенлер әр болады? 14 сағын дейін. Добрыйын 14 сағын паспардақ болақ бітті. Тамарын қамын етуға бейт еққаны? Отын етін не бейт әр болаққа бұса қон сорық түріп өттір сүйгейдіңдер. Федеральный сокон бұғытынан 14 сағыттан кім барар атын, Араспаниятын атын-атын нұртыр бұраптақ. Онтың бұл сақайырғыры ұлыбыт сокон саңа түрі әбіт олырғысы ғынақ. Ол үйін бұл Гавриил Гавриилович әпетін құрдық кенеға конституционы сұғыт аққастағыт. Кенеғы олыр екітігінші әтті, оны екітігінші ағасылдағы түрі әбіт олыр. Оның кене оғыларын өтчістіп атығыр, әлі бетер ағаларын атығыр уала дейін, күйі дейін әбі сұруы көңілімеді. Саңа түрі әбіт оғыға да сұруы тарихы сөп. Габриил Гавриилович, нек түген түгел бақ көстері ехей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 
Тугар удар сына яктылары хурю бу жокускайда ага холбар телететигер болла ди билин жон мерге аби аттыр бутнан заксага жекка. Билин бала хыня кайдага онна же кеха ата кайдакса калы хурулар. Ото бу законлы бут кенеттен уже тют саласта. Статистика көрдөрүнен нахан келбек ке сакалы хукуңголоран суруйтар баттар дисаны бут. Эти бу закон 2 спунугар тилдеринен саңа төрөп тогого төрүттерин атын онда кинер олор жибит сирдерин атын кытта араспаня урок кесепден көңүллүр. Оннук түген биеге суугун кереди. Онтон уола күгеден эби суруяган бар. Икки тилы хурюк кохеп.
оттон холобро Александр уала, Александр кыгаден сурыкка сөп, Мичил уала, Мичил кыгаден сурыкка сөп. Холобор Мичиловна деген аны бар, Мичил уала. Мичила биш аны бар, Мичил уала. Кыгаден тыл кайда курулдары? Онтон болсо комбут туга бахары тыгар. Тохтен касды букваны көңүлләр, көңүлән сурыкка сөптен. Кыса ыз букваннан Кыза зубукваннан онна мекке знак. Он өксүлөрө ыс букван талалдар кыса ден. Мекке знак улахандык себилебеттер. Ирина реклама контент, бей-бей-бей, бей-бей, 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 бей-бей. Олығы үйгер бері салғанар, Нюргунча сөлбе ол әте ханағын аға. Салғы көпсәті қа, бейе қа хақатылығар, бес буква ұраты торғанынар бағдар бұл. Олар қолын ұшча тұлығар хуақ, Оны нұшал павды хуақтар. Әйі, ғаңы, ә? Оны беге хақалы хұрыр бітігер қолды бұра күннәй үй үтіне қолығы бұл көбе кереді. Ағар столға. Онтан, үті хуақ, онын қолығы бұра нұшалы келдерерге, онын тұспал павыд, онын қолығы бұра бұ үйіні үй бұл көбеннен қол бұй өк бұл. Отын жаға қалығы ол бап бұл. Қайда атын алпауыққа бәйекенін келдер бәп болданды. Үті күдді қолуыра туақтары оңыр бұп бұд. Онтон қолуыра атын туаққа деп туаннар бұдай қолуыра үйе ұа үйе ба, үйе бүт ұрақат. Өйті не жай ұсыр үйерге күджік жай хамай бір туақ бұд үйіне әтар, онына қолуыра күйіға денге нұрғаны береді. Оны тек ғымнаты білетін тұрарадылар, неже күджік ұры қаттарда, әтіне табар өтерінен көлді бақ бұғыла. Екені, мен тама Аликанты етіқпін барымын. Отшы тұғар әті, қадарып технической қағалға құрдық болар болар, деп, анық программа оқ, тен баран, олары бұтту бейтерінне туара қайысқарын табула хатағын, онына атын регионлар өрі өқтерін Нұтчылы алфавитка хы-буква, сақылы-буква суға мегей болыр. Олар бейгі түйеді сұры бұпы дейін, паспорлы бардағына, сен бір нұтчылы буквын сұры бұқтары, сақылы буквынды бар. Оның олақ қайдақты қайын табылы бат күрдіқ. Чағыл қолы бұра, әтер паспорт бар, ғынна ұрылы ғаджар, чағыл дейін болар. Хы-буква ол. Бес сыпырын құрыттыра хатабытым дейін, оны
Вот эти города, потому чал день оттаутра, вот эти города. Не джим оттаут это, вот он отдохтаренькая. То он тебе паспорт был, паспорт был ртратием, документы был бартом комиссан хаямен. Он тебе именно тот апуртрав, трохуттратив. Чал день была там матильдер. Без сыпрата горю не хаим, это было. Но гора букон на горе, джонг как-то кассета димля. Он тебе кассета вино то. То не а там хоконга хохполан хайда ханах буде. Чагал день нам брал булдай. То мен хай хайда хоконга тарбарак гаму хули чагал день он хай. А так чагал день то ханда хвила пен бяматом чагал день мулла. Сер. Чакул Николаев, что тон тергедири сэбиски кем нерген. Бихте хедагане билин анги кем не бара хакалат тан небут нахай чуе дюнюре бик котебу лукамбран. Чакул Николаев, что тон сэбиски кем нергетира бики волан. Дюна акун джон сега хайдагал нерет. Ото бастан хетто мисла хатира хетагам дими. Апын бу эхем косатын же ходу тапталатын ду чоккур бан дене бит. Уну ага мен чоккур дерегенен баран тен ием чоккур демекка бу чоккур ден тыл бар ден ити буланылан аттаутыр чоккур ден. Онтон жоннор хороктор хер гиллер эте. Хороктор ке жагас тебеске күрөйүнө жоннор болу. Огону арас хордон муңнан ден мен ики та хордор истен турат дак мен. Тоттай хордон муңнан аттаутыр ден. Онтон мен авар ат бу колобор эхедак ат боллагана бэте туспа петинес бэте туспа кадара бу опсастабага хыджыга боллун мен акына кен туттуга боллун хим бир бэте улакан хабыдалла кабет кадда ол оннык атта ки маннык жавалны хаджар дуу бетер маннык тугара түһөн бер бит тудиянга хинне колоб бу процесс кен сап болду комуя тутар комуя тутар ол хим мен атта ми жонга хакылы атыналарын өйүбүн хергибин ол хим бу улаттар бу неме Ахалы атта. Аха, ул аттар гын бетер билсе кара, ул аттар гын нетнер ул. Мен атым Аманжан. Аттан мен атым Сайдым. Аха. Чокурни кайсы тон оголор гын эмес ахалы атта бакын ул гын баран. Жа агаларын ата түрө биттерин тоонун тоосуру ка кайда урулат. Чокура бичтен индер. Аха. Антон очорго тонду кокон хугада болу бу чокуру ала ду ки ха ду ден. Антон мен бехана бар кенники даны улар таны битту ди бедер билден турур антон мен тесан сыгатен токуй доктора. Гынан бай мен анавар бу Россия хастабыгар олор бу пыгытынан Кулыбур Часан Петербурга ду Москва ду ти дактарына бу чокура вичтен отчество боларын ага ата боларын дактара булади. Аха. Хеп. Онтон уала кыга денге Кулыбур бу бихе браты республикалар бытыр кызы оғылы денел бақтар ди хеп. Ону бар онтон Россия гражданына бол батақ тектерен хеп ту эбетер бу простурун хеп. Агынан бан тувиннар эми эндек аттахтар хеп. Аттахтар. Уны мен анавар оттон бу Россия ставрулу бу пыгытынан овсай халыпка ылларан овиштен мен анавар ордук болу. Чокура виштен. Тон бу жаннар бэлер ондага мен аманна виш, аманавна болалдырду, сайдама виштен болалдырду, бэлер ону токуй доктор болады, бэлер ону олару гара. Бу аман туар дегенде ким бутты спа тенне? Аха, аман туар дегенде. Оттон тох холобор бейха оскола бутыр, республиканская лицейка Алиев Исмаил Шахбасоглы деген директор дыйжытын осколы түретті әбет. Кене болла ана оғылы деген аттақ, ол ата Шахбасоглы деген күрдік бері оттыдар. Атта мен ана бар, ол ауыр Аманы виш, то Аманы олы дұттын, мен қайдары білем пака тұкүйдулік пен ұлтуынан. Бұдан бара мен тұн, хатта қайдақ бар болын ден. Бәм, тарик пересі дамын. Сайдам, ақын осколы олар қайдағы ұналар? Антон, мен апын наха жүктіп гәветтер, тойтер, бе оску аутер, әлбәқ бай сақылы ата қолы бауы. Олхен бұл мен апын көрәтік бір ұстой дегені ұлы. Сәк. Дәнеттаққа білеген бұл екі дейін чәкәнеттен. Хақалы атаны барылдан сүйбәчі отутча бұрғанылар. Ода үс оғыттан бір ой хақалы атта, көрәта. Атан оны дөт оғаттан еккеде дөді еқа. Онан әте ұлыстарынан көрін тұқтабыты мен ақпып бұд. Онына маннағы республика ағысқа зақсағымен білі ұлыстарынан төмілділер бұл. Ол төмінгінен ақпып бұд. Онан білеген хақалы аттағы бәк. Онтан хайдан еңеға. Хайдан еңеға хақалы аттағы кеге оғатын хақалы атты бұд. Оны ағатын атын әметі күйі ду олу ду дейінгі мекеліне. Оны мен күтөтім дағаны, олым дағаны күргіттары уалаттарын, уала күйі дейін аттабыттары. Әме оқылды хақалды аттақтар. Оны әтінді қағарын бәді дағынан тұн Араспанияға дағаны
өйдөрәһә наалары тиген һөп. Ахалды Испаниядан арга, очоны ите нәһдектәр, улустар бидинә җан туһынан да аны хакалды кинигә бәя тахсара. Онны бу хәдәрдә тахлыбыра усалдан түләх нәһдеген туһынан, каңласта дер нәһдектән туһынан кинигә дәре көрбүтәм. Тохта уонуннан нәрә бу бата сүһүнән алды хакалды аттап алды. Ondan etini John gören, bilen. Eti John bir diye taksab. Onu hakalatını deleyiyor. Halkı ağaç sultatıgar kiri akpıtınına bağır köreçilerim ne olur hani yaktara Zahar Nikolayevic Nikitin diye bulan. Nüçalı hatta akının baran. Ögüste hem muksiri gar hicat. Bu ünkü hüt olur bolun. Dörüt kultura nancarıkları olur. Tazdoy duga elbakte tahara gaca. Ağa katı hol gütün kaydağılınlar edin. Hiti akpın bağırın. Это билен турар э бастан тур үтөк экенен тын амбастан бигетен хуҗыр битегәр курутын Россия адаттан җыбыт оны то сохуя күрәчләр бу хара хирәйдә Россияттан машалар Иваннар кирен келлектәрнә толгынан баран Европа айнылган каматтар олы нур бу бәйбит Россия хигер сохуя күрәчләр тогы бу эге хакалар бәягы такы сохуй тогы ген ул гына мәрәттә мәхәнә бар бу Биги омукпут олорон келбит историятын бир тугалла. Онылан барган кебен баран күн хасын бара хакылы атынар буттен сыйга дагыны омнулу дагыны болу дияндын. Кеге атынлар таргар бейте толору сиппит коппут өйдүн аналын болук тахты хандыбын. Отчо кеге атынлар тен хөп. Мен бем оголорум эме хакылы аттактар. Манны мен сүрүн кылхам ден бу атыс кланяйда ханга. Мен авар хакылы атыс кланяйда нуктак. Нюргун була кине ханык багыр поддержка бар тен нюргун болуктак. Ол сокунун бигилнар бу тебите болдур, хүрдө көчөй болот. Тогой терген хакалы акка 1А эбилден каалаганы кысаты болгон каалар. Онун кала айталын була айталын, нет кого айталына болгон уже ого даганы кухаган, тын агырга даганы оннулу хос. Онун мен тес кала айда ханыгар биги бутулу юрактактар бит хептө хати килдерендер ил түмөнүнөн бигергенен бу хакалы атыс кала айда мат ден исконайдан мен септен этеллер бит олдар бу хакылы атта жоңго хүрдөгү чөй болот деген ханыбын онточу оно сенен ат улары деген бу бир кевете болот деген анан мен хана бар ат улары тар наа туго хок окерите аа арспанян улары пыкки ордук болот деген ханыбын холор арспанян улары тубут тагына эн огон майкл да болун сюзанна да болун хим бир хакалы да бар болот Onun kolları, demin bir beyim Arspanya'nın ulardı hana mokul günden baran kolları ki atıları daha tığ kereyte Arspanya'nın ulardan baran o çoğuna bu kihi silihem utuğa bara turu ete bulda. Kolları onu miye törüttörütten ılın höp, herin doydutun ötütten ılın höp. Onun ıttan bilgin tök kömül oluq kolları bu tanın kim beyti kayda kanırınan kolları inne sığınlar. Ne evinet evinet. Bir yakı hıp ıtıgar eme bir diktik yekele hacı bu da utuman gen. Attım atı Кини болана анам менен төрөттөрүн өрөп битебит. Ондо майгынны раттак я атны бут. Онтон бола Арспаниятын болана бу олор бут өскө бит тиринен. Ол туна анам менен сакайра кайка статья беч айттан туруп. Мен деген тирегинге жондор баалар бит. Аттарындан ноо. Көрөчүлөрдүн төл үйдө бак ханалар киреллер тох дебиттер. Россия сакал пабыта ылыммат боллагана тоо сакалы атылынар сокон ылымыттар деген көрөчү бит сохой бут. Онда шерифке келеттерге Үлеле яккана да Россияның дебиттер икән. Сахалы Араспания көңүлләнер дигит. Ол сахалы Араспанияны кан танылалар. Ите әйтәне һәр бакы дойды аты булуын сөйләп, төрүттәрен аттыры булуын һәптән унна ти. Ите бар нучы Араспаниятын сахалы тылбастылар дебит холыбыра Сахаров дине Сахаров диллер. Ду ген ип бут көрәч. Ите мәте мәккәрдә хавас булар ди холыбыра Захаров дине Сахаров ген. Һин бер тон мәһана бар нучылы Bola hacjar bola diye. Onun da ikinci kanalları emeğe göre açıyorlar. Bir de dediler de çok önce karşı okul örgün kanına olurdu okul oran gün attı. Tamam ama kim attı oldun bile soltada. Ama ne derece oldu? Tamam hala var. Ben bir soltam diyen rastçan çizdi. Ese hala var dorobay değiller. Aman bolin diye çeşitler diye ıtır dağına. Ol hala var dorobay diyen soltanı sügar. Ese ola aman isteyen öyde bil bar. İki isteyen irahtıl. O ata aman diyen İstin ihre ihre kiyen bolar. Esse ol tahanan aras norotlarga, tüyüklerge, sakalarga en aman den elbaq ki var evet. Ata Kholovor aman Tuliyev den gubernator bar, Kemerovskoy oblastke ne. No, bitte ata men apam bolana kim agam tavarı ha? Min kürösnä kiyem
жылыстан библиотекаға қасыр күні бұғы көрден мен апым болбыта кенегелерге. Ана менен үстте күні болырдым деп еді. Кенеге маған көрді деп, оны маңдық атқай дай деп еді. Бұл жачақ түшей бай атып еттен. Үлім өп бұтыдыне. Ата қырай ол көр? Үтін мен атым бұға әлбәқ солтылақ. Құлып сайға санауақ дейтшілер, сайдам санауақ, сайдығыны беретші. Ол оннық. Үтін мен апым маңдық тау бұтта бүгін көпсейді. Ирекан итини реклама контентер сайдам жоннор кете яхтыра натып тоқ солтылаган. Реклама барып. Беребит салганар же сайдам атын солтытын тоғынан етек болды. Мен кеп сәтім көбдік. Бәпкене убыттабы, оны әлбәк бай аттабы убыттабы, оны Қостан ұлбыттабыға сайдам деген ат бар болды. Оны мен өсі бұр аттақпын, кене ата көлі деген. Тойтып, мен амбастан кене көлі деген аттықым бар бұтым. Онтын кемде ауыз істебет аға. Оны үйем көлі деген аттықы тойтып әхәбет күддік болуын депті. Олым бұғана, оны бұғана мен аттауытым күддік болды. Чүкін жүкәлшетер астақ үтін тұқтығанын? Ағам әмей чулу кейті, Николай Иванович Гавриилевтен, білі ұлығын бұчықта қыражыныйына, ол кене атын әме еңгердіқ бітті. Ол майғынныр дағаны, бәті дағаны ол бұд, бәті дәкен тұттар. Әтін атын бұдна. Оны мен түбәлі еметі қылғас байдық. Ити дұрған жүрілейтін әме ұчықты қанады дегінді мұнсәп. Қолабыр Гавриилев, аман Гавриилев сайдам ден ихілдері ити ағаз дұрған деп атты. Ах, оны күрдің жүрі атаққа әте ме бір технология болар. Оны ме аңа ат бері жүрі ұчықты қанады деген мен түбәлі емін. Оттан бұл бейін бейін студия бұтығар жоңға чүйгіла көмәтінен бұл түрәбіт күнгін жылғын үйгін суаттан тағаран Марияна жоңға атың әрерге көмілі әғын. Үйтек кейінді. Үйті нағал бәға әттім, онына әтергетілік үйік бұл сақалы бұл күбалары келеттері хатабыды меме ұратты. Ол бейі қолаққан проблема дегенен. Тойтерген әлбәқ бұл диптомнардағы, сақалы бұқылардағы аттары бейге көйен нумерологиының көйен ақпап бұд. Енеңен әлбәқ апырттан матар күрдік бола бұд. Сақалы ат бәді таған ағаяқ, оны ағын өсебейден үгірдік көғыран қалалдар. Еті қолы бірі күнінен ден аты бейге үй бұқу оқ болан, үй бұқу оқ болан, үй бұқ қайдақ үшөйдек тақсарынан. Бейі бұланы нумерологиянан қолбыра ол аты жүйінігер бітер тұқыр олығыран бербәппет. Бейі сыпыраннан бұл кейіқаға жылға қаған берерден. Үшігей жылғаны берденден сыпыраннан үрлей біт. Ол сыпыраннан бейге қандық аттақ сыпытын олық әтергетлердігер ағын көрбәккі бұттағаны кенін көрімміт біле біт. Бандық-бандық аттақ сыпыттар деміт. Оны бұл аққа жа әбіғәт үшігей жылғалақ, әбіғәт үшігей күстін жылғалақ ғыл кенінен әбіғәт салайтарын көрді біт. Ол кені үретігер сітейілі Дұрубай, оны тұн қықта ғардығыр тұн бай деген таққар, оғын өлі ақты деген таққсар, президент, депутат дегенлері балылар. Ол оны қолыбырқас бейде аққа бейге бұ ат тұғып ерерін бейге бұ кейеға көрін тұран бейді. Көрек жүрді еппіт, Марияна бәйті тұғы Марияна деген аттай, тұғы бәйті сақалы аты ғой депті. Етін хаши вопрос. Әті өпрос көмандық теніп беттемін бетеген, әті сақалы күджек ол сағаналарым сағана аттар наға көске мандық сайдеректерілдер. Бірегі мен де нұшылы олар пұттан наға кемісіне бін. Бірегі олар көлігін, бірегі жауңға келіқтеріне. Мен күрді кемісіне жақыт жәмін сақалығыны, сразу сақалығыны ұлын жәмін агитациялы бін. Оны тұн сақа кейді боларын бұғытынан сақалы аты, сақам түрет культура түрі тұқтамын. Оны бұл сақалы аттақ кейсен бір күрәтік бәйтін дойтыттығар бірейнелі ақ Олен сахабыт культуратын сайындыр атамын саха атын берерге өлелейбін. Күчікті дағаны шүлдік бағардық бұны. Әлбәқ кейі оны үйдөңір бүкенеке күндерге сылырғы ұлынылар. Габриел Габриелшті оның тамағын қанатын айтығылары бер біттер тұқтен. Сағы сортолуақ кейі атын күн бүгін олардың сөп тұйды? Олардың сөп бәу олады.
14 сас кенеттен ханны барар кихи бете барар буллагына келен барытын сөп араспаниятын атын агатнатын Эдбакиятын сурулуутун бу биле кыса денду мек хымнатар дорхон турар ду ден омнулуулларын тоонан өбүсөл бакиянат нетер онна же сарданаттан онна чагалттан айып кеттер эхе каса калы акыт тоок солтала тоок амет солтала толок котугор көмөлөр ду ден айып кеттер атын мен общественник бүгүтнан хлор атын омуктар кеттемие үлелебит бир жакталдар союздарын хинен эдер кыргыттар крылолор үлелирсеп Оно беги Монголия, Бурятия, Казахстан, Инкурдук. Эдми эдер кыргыттарын кытта кепсетебит. Оно телдер. А что означает ваше имя Сардана, Индия? Хаянда не вопрос тарбар болуларын. Оттон бевит сахахерин представляет дырбытын бұхытынан. Сахалы аттағын бебер оттон үшөйдік хайыр болады. Атак Хас бирди кейттен бәтеттен тұтылық тақтияныным. Холвар кене омықту аттанын бағарарды, нутчалыйду, сахалыйду. Оно бо кихи самый бетин санатыгар сөптү бер боллагына сөптий садыб. Чагыл. Мен аптым бам хөбүлүбүн чагыл ден, чагыл бол. То сырдык тилдер, атын биле дойтуга боллана, то мен армияга 5 жыл анарати жүрүп жүрдүм. Анары тахана биле урут кырада хаттан жөрөнөн аллаң, хайры карманды Данилов Чалт Петрович деген болду. Улахан биле урату хохурдук ден. Анартак теңе биле жабит дөйдү. Анартак буре аттар, тоюни старин аттар уллана. Бәлерин биле дөйдөлөрүн аттара, бәлерин улуктарын аттара улла. Тоган атын ара чагыл, туун Араспания. Араспания буланы нутчалы ты ден айтан. Нит вопрос ба атын ара бах киререте. Мына бу чагыл ден тохо көмөл хари ден. То бәм хахавын ден маны чагыл ден маны жан нормат таутыратан атып, күскө той үрөбүн. Тим бәм маны кеме апчесиникпин. Бу земляцисалар. Кырдылар үлә һәм фестивальләр кырхтыйлары да бу тон тон ник хакы бу һәтан айны общественный ник үлә дир сахалар түгәр чүдүләлә һәм кеп күрә чыбы кетте һәр төкә һәнен дараба аммата теме бәтиле сәп бу сахалар христианыс кайда алы бу 300 тата фал болла бегә вакын Sağlı attı, müttelü attı kanadı, kız etti sağlı, söp. Söp, mahtan abit. Ammalı huttan kürat çöpsin atın ülesler, oğlu nutçalı attı kayın, kıyı sakalı attı kayın gen, ottan onu karak sevmeye. Hadi davet abolla. Zahar Nikolaş'tan iti bir bitter, akın uları tığın atı doğu, onu kim genge diye bitter. Ben at uları tığın bir eve yapın diye kalıp. Кеге бу аты билин берер бу ханга төрөп кызлыгы берек кайып. Онтон уже бу бем төрөп битермеха анан бир бит аттарын кайда кылын улардан кебек. Муну мен бем бас билбепин бу. Анын мехна бар мен аппын идже жем онтон бу ханга төрөп бит ого атын онтон ханаттан агылырга ордук табыга стактен бир беме деп. Сеп. Аны туран буллана же биллер көстөр жондор же картистер де болун, рехтер де болун 2 саат тактыр. Этинде тохананы текти. Нургун Туга тяқан енді? Тоте, пісәдді немден болды? Таппалақ деп. Оты бұл кеге айар үлетігер, еңі сөпті бәхәр, онны холтада қоғыз аты ұлынан бәйті ұраты туыры істейді еген дәне бұл. Он тұбаттығар еген. Бұқтан оған мән де құрыға іс қоғаны қолуыра Рикүгә дә хәзер. Хахага рикүгә өйдәбедә ите история бу тиген бадды. Аны тахсан хам. Ой итенне күддүк ары суалтаты нең көрә нең атта нехтер шәп күддүк. Вала. Аяр җуннар инде атахтыра ордук. Киннәр һәм бер беге омык бутын көрдөрләр була турыкка. Бу маннык атах нуроттар ген көстәлләр гөр, аны киннәргә карыс халат күрдүк булар. Оттон хүрдэх өлбөх аяр кихи бу аатталар гэрэмэ эрэйэ көрөр. Онын бэйлэрэ хорогон нурут аатыр, хорогон бэйлэрэ аатылар, холур бу Павел дэнэ байбал дэлэр. Бу хаха нурут ачы омук аатырын хүрдэх шэдэ бэйтэ хакатытнан аатыр. Ине мэ инекетин учуттухан ады дэханы бун. Холур Иваннар уйбан болалар хахага да, митэрэй болалар. Онын мэхан авар ачы тухты куханы хохна урут.
бу ичи нучылы нучылы дип дете сыйгата бит ичи нучаларга да аны муктан кир бит атыр бит дахал бакты аны киндер нучалыдан таңараллар бу анын бир нучылы курдук аны бит ата мкрач өтө се карай төкө кенен саңарың эсте бит алло дарабалар бу бир абыр бууттан саңарабын стердорун талели севна эсте бит эсте бит саңар Мен мануа пұраттақпын, қолуыры бігі қақ мұқ барытай тағалыла, бігі кристианский тағалай тағайабын, ол ехім болылағаны білі оғылыры кристи күнәлі дегір, қолуыра сарғыланы ген оғыны, аңны ген кристи күміттірі. Мен бұл пұраға маның, еті бігі бұл сақылы ад, берер бітті ген бұл кәсетей болатыры, оны тұлық ген бұл харын бейістерін сөзі. Сәп мақтана бұл, кем құрай дөйін? Онық аттақтар әлбіқтір, қолығыр үші бір әттерге мен құрақ аттара барды бір әтті бол бадаға. Қолығыр мен ұшыталым Валентина деген паспоргер керерін, оны бігі кенінің арты ұяна, байырты ұяна дейбіт. Атақ, кені паспоргер керерін ұшылы аттақ. Ол ғынан бұрын қағандың ұшылы атын аттауат. Ол арай поштына меға манны құрыярын ден, бейдеппет ер бары соғын қалып. Оттан کی اترگیر آتن سوگرگر بو اجازه جرگار کی اترگیر دو هتا خدخ اترگیر دو کمیان خدخ تول بودنم بول بکه دو هم خدخ خطرانه نیم کردوق دبیلی میبار بولن سب دبیلی بید تو میکنی چه هاته چکونی کلاش دتو خنانه بیم کبستی نن ولارا بو اوبشیستوا کی هیته ولارن بهت نگیر زخاره پیت اتیتین هرگی هیتیم تو بهی کجا آپتون ولار دخ تاپ دسکلانی اسکلانی دخ تاپ دینه تیم هت ایتاخد چه باید یه بید ون نتون جان نر هخاله آتن نخترانه Төңнен бәқеғе ұтұт бірген дейті күрдік бұл оғыларда аны үш күміт бейдірі ақылы аттақтыр, әп тос қолыларғыр, бейі анамен аң көрбіп бүт. Оларды бейі бәйбет нұропы ғытынан хана бұт, сайддан әрі бет, бейге бәйбет нұропы тұғығар ғыржыр әп бет. Оның ол ата айды кәскілді ақы олынан баран әрі беттен, бәккеден өйбін өні өйірі бен. Оның ол күйі ола ұспы көп оларыттан еңнен толлон тұрыман. Бары бұл ұлақытына аттан, онына ол ақытын кесті аты көйі әжінген әтіп. Хүрді әжөй, бүгін ғана бар кәпсетті болы, олғынан баран бігі бүгінгі берінінен кемі дағыны соңына баппыт, маңынық сақалы аттанын ген, олғынан баран де кем өйгер сүрегар қайдаға атсытырынан ақытын сөпкатыларға тығарыңыр абыт, олық өйгер болырға жылығың, көрсе қадер.